Því Íslendingar eru oft sagðir vera með rosalega svona dark húmor Já, og svolítið yfirgengilegan að því ég var alveg kynst í við erum með hótel og fáum starfsfólk alls staðar að Já. þau eru stundir bara í einhverja vikur að skilja okkur af því Já, að við erum svo ógeðslega kaldhæðin. kaldhæðin, já. Hverjir eru með, finnst þér besta húmorinn og versta af útlendingum? Sko, það náttúrulega fyrsta lagi hvort þið skilja ensku eða ekki. Það er rosalega, ég veit oft bara í byrjun dags og maður er að fara eitthvað út og þetta er alltaf langi túrar þannig ég er að fara að vera með þessu fólki í allan dag og ég byrja á að kynna mig og gera grína nafninu Þórhallur og eitthvað og ég er með svona branda sem að virka alltaf og ef það kemur ekki hlátur þarna þá er ég að segja, ok, þetta verður svona dagur Já. það er, meirhlutin skilur ekki ensku og þeir sem skilja ensku eru leðilegir Nei, það er bara einhvern veginn svona sumi bara brandar maður svona heyri bara, ok, þetta fólk er í stuði í dag og svo ef það kemur ekki hlátur þannig, ok, þetta verður aðeins meira áskorun í dag en já, og svo stundum er ég að, fólk er eitthvað að spyrja eða kalla og eitthvað og ég svara og ég gleymi stundum og ég svara eins og ég væri að svara Íslending, svona í hverju kaldæðinu og er svona svolítið að gera grín að manneskinu og svo ef hún kemur ekki hlátur á hef ég stundum svona eitthvað ég gleymi stundum að við Íslendingar erum með mjög svartan húmor og kaldæðin og svona, þannig ekki taka mig of alvarlega þannig ég þarf álega stundum að taka það fram ekki taka mig of alvarlega ég er stundum að stríða ykkur ok þannig að þetta er ég segi þetta fylgir bara með það er mikið myrkur hérna marga mánuði á ári og það bara fer út í húmorinn sko. Það er bara að vera þannig að því ég get oft maður er oft með eitthvað sko ég hef oft sagt eitthvað sem að fólk er bara svona þú taka það ekki eitthvað alvarlega þetta er augljóslega grín eins og bara við erum öll skild hérna á Íslandi það er ekki grín það er reyndar ekki grín en þetta er oft svona maður er alveg bara af því að ég held að húmórinn okkar sé alveg svolítið sérstaklega Bretar svona næstur okkur eða Finnar þeir eru með Bretar og Ástralir eru líka með mikinn húmór Þjóðverjar þeir eru alltaf á réttum tíma allána þeim eiga það þetta er náttúrulega, það er ekki þetta alhæfa náttúrulega en það er misjætt en þetta er aðalega vesen ef að fólk skilur ekki ensku það er svona það er svolítið, það er ekki svona eins og frakkar þeir tala ekkert mikið ensku þeir eru svolítið bara ítalir og svo þetta er Og hvað gerir þá? Ertu þá bara að segja ekki neitt? Nei, ég þarf bara náttúrulega bara að segja mitt og það er eitthvað sem skilja náttúrulega alltaf og svo bara þarf maður bara að vona að fólk skilja allan að hvernig þá koma aftur í rútuna þannig að stund þarf maður að taka eitthvað fyrir sko, veistu örugglega hvernig átt að koma aftur og ég þarf stundum að sína bara á símanum you come back bara og sína þeim þegar